Aduh, jam 12 mara pesu. Lén jam 8 ngenget ini. Yang sing ada nyén kawan liu ni jani bot. Pasang seduk. Nggih, mana sih betik? Hah? Cenik-cenik, masih cenik-cenik. Masih TK, masih. Paico masih TK, masih B doang tebih. Om Swastiastu. Apa ngajeng samian? Yang déréng jantos dumun nggih. Malih bos-bos panitia sampun ngalih titiang wau ke belakang. Gék, gék. Tujuan gék yang orang pada tiang nak mani kan. Apa wu? Bang orang kita nomor satu. Sepanan bang berarti sepan menjujuknya. Nggih. Bu, bu, gitu tiang. Malih bos umum ké ida dané nggih. Santukan mangkin nak sampai ke Semeng kal ngatur ngayah gitu tiang. Sampai jam 6 kira-kira. Nggih, sing kéngkén menang orin penonton di bos. Nak kal mana nasi? Semua penonton yang berada di sini akan mendapatkan nasi jinggo. Menang diki, nggih. Kuda dados ngambil nak sampun tumasné mungkin panitia 2.000 bungkus. Kari mungkus di Pekan Badung. Nak kari mungkus kan atau mau kirim mai gitu loh maksudnya. Jantos dumun kari mungkus wau ngebungkus 500 ben 500 konén. Konén Jepang konén. Antos dumun kuda dados yang pun kediki dados ke belakang manten, nenem dados ngambil, telu dados ngambil sepuasnya nih. Nggih, élingang, yén ten dados ngajeng ulam ayam, ten dados ngajeng ulam bawi, wénten sematnyané. Nggih. Kan wénten semat ke wadah keranjang, niki wadah keranjang, niki wadah keranjang, niki wadah keranjang. Ané masemat dua, nika bé siap, jukutné mi misi bé taluh. Ampun Ibu uning sami nggih. Wénten pelih nyemak nyanyian, wénten magarang. Ané masemat telu nika bé céléng jukut nangka. Sampun? Nggih, jantos. Ané masemat pat nika sampun ngajeng nggih. Nika ceper nika nggih. Panten suka kolong nggih. Nggih, pelih nang ceper ajeng nggih. Siap. Haha, haha, naik, naik, haha. Nah, nak yén sing kéné ajak ngramén, nyak sing ramé. Suka. Oh, suka apa suka? Oh, suka tuh gara-gara nak ceper tuh suka. Inggih, suksma mangkin wénten, napi adané, Siwaratri puniki, Ida dané semeton sareng sami sampun prasida rauh nangkil ring pura niki. Mugi-mugi ida dané semeton sareng sami mulihan kerajengan, selamat rahayu, panjang yuswa, murah rejeki. Nggih. Nggih. Sampun jejeh-jejeh maturan terutama ibu-ibu ané negak-negak beten-beten niki. Cingak, ida ada ibu berat. Niki ibuné mokoh-mokoh niki cingak nah tuh. Lén, bodiné lén tuh. Bu, yén nyak langsing, ha, pang nyak langsing, sira marasa mokoh. Bapak-bapak, sira marasa mokoh, malih bos-bos rauh, budal saking mriki, mampir ke Alfamart. Rika numbas Sunlight. Wénten bacang nika menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, pang nyak berat nih, Bu, nggih. Nah. Minum 2 sendok langsung masuk rumah sakit, nggih. Apa? Nak lucu, nak sing kena kedék, kena sing kanggo lucu. Yang penting itu udah mampir 100. Udah mandum saja. 100. 50 paling beliau. Lucu, lucu. Dong orang. Suksma nih. Yan kéné kadang ketelun ban ngatur ya demen ati. Nyén layah basangné, tuh layah basangné. Oh, nak mula tiang dukung ada nih tuna-tuna kéné nyak au-au gitu demen ati tiang apa di jalan raya. Au, au, au gitu demen tiang. Antungan jempol untuk penabuh tiang saking Kengetan. Yuk. Ya. Nggih, suksma nggih, Gus, nggih. Ah, pokoknya ngatur aja, tenang-tenang aja. Hah? Nak cara nyonyo. Sak kampus nih. Yang nyonyo sing bani kan minyak. Sepon ini, anu. Inggih, mangkin pang ten liu tiang aturang ayah niki tiang mamunyi pang ten mangkin selantikan niki sampun dados sami sampun akéh niki. Ampun élingan nika ajengan sampun. Mangkin tiang aturang ayah dengan tulus ikhlas tiang aturang ayah niki nyarengin niki penyalonarangan niki tiang mangkin ten nunas napi santukan wau sampun magenep tiang polih. Jaja sampun polih, kopi sampun polih. Jaja dado-dado, jaja klepet kukis, jaja magenep-genep sampun misi, sampun misi dua-dua. Nasi bo, nasi TK. Mana, né nasi apa masan? Dua, besik man tuh. Nak mana nasi jatah satu selai, pergi nojak terbelah. Itu yang ambil selai, nganggo ambil selai. Nah, artiné yang penting sing mandeg kesangetané, yang penting man ngatur ngayah. Mangkin masalah nika sampun selesai. Mangkin masalah yang lain, masalah jinah nika sampunang. Titiang ngatur ngayah dengan tulus ikhlas dikiring ajeng semeton sareng sami, titiang ten ngitungan pipis di ngigel, jati. Oh, di suwunnya biasa. Nah, Bang, Bang. Hah? Banyak Bang, itu gambar sekan ke tes, gambar apa ya pesuang banyak. Pang sing pocol ngajak ling di kengat ajak Darma Sabo nih mengaduk gitu. Oh, ini kan Darma Sabo nih, coba punya. Nah. Yang aja malu menang lima naik. Nah, jaja kebus, kebus, cuma rokok mencelap, ah, oh, nyak, blok, ya. Siap, oh, nyak mencelap, jaja mencelap, rokok mencelap, kan kalau nulisnya. Aku apa mencelap, aku ah. Nah, yang penting, persatuan antara penabuh Darma Sabo dan Kengetan ampun mencungan jempol. Nggih. Oke. Oke, itu aja Bang Adong banyak gambar nih begini ya. Pokoknya banyak nembok nagih gamelan nah, mbok orang mbok nah, mbok nah. Mbok jani, banyak di sisi beli atau kak atau dadong tadi. Nah, maklum kita kan sudah pergi expired ya. Nggak apa-apa, tenang aja. Ida dané semeton sareng sami, nampak-nampakin dumun akédik, nggih, nampakin dumun, ané déréng ajeng numbas dumun dika, nggih. Mas Wiran nasi jenggo dorén teka, nggih. Nika nasi guling ngoyong ngangap gitu, nggih, gulingnya. Enggak, sedang mau belanja itu ke dalam. Mangkin ngaturang ayah, yan wénten ja pica, malih bos-bos saking panitia nggih tunas titiang, yan ditané ja wénten kudiang, men nggih ten bisa tiang orang napi, nah biasa nggih nagih penyep itu lho. Nah biasa 300 sama 500, mapan karya gedé niki ngatur piodalan, kadang bedik ke nika nyen. Nah 1 juta lah kita paling bedik niku. Oke, dan dumun nggih, mangkin panten liu tiang mamunyi, tiang ada tiang di jagat Birah, ngajak Luh Rarung bebangun apa sing niki? Loh. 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 Wang kaya gini pancor kenget nah. Oh, nek, oh, nek, oh, nek, ya. Negak iya. Ye, jero tiangé, ampura jero. Nggih, kadang tiang, luh tiang. Nggih, melenan boden men kebiasa. Jero kan langsung, niko nak langsung niko jero. Loh? Ya. Ayo. Raja Rai. Oh. Dong saja, dong saja, né kali jam kuda né, Bo, né kali jam kuda né, Bo. Bang, ini aku makan jam, Bo, petang. Darsana. Iya. Rai. Iya. Dah kaleng-kaleng nih, dah. Nah, enggak. Dam, dam, sama, ya, ya. Iya. Petang apa sing tepuk, ah? Sing tepuk nya goban. Déwék. Awak. Lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, balik. Petang sing nonton. Ngembang. Oh, apa sing nonton ni? Bang lewat. Seduk tak seduk? Ya kan? Seduk lah dah, Sang. Ya, seduk ya aja bapak tuh, tahu lah. Hah? Nggak mungkin pergi beli lumpia, pop di seduk. Ya. Benar kan? Yang betulan kira-kira paling gagat betulan ni pop di seduk pun dia. Dia 6.000 tekebus-kebus berapa, betak basah sing. Ini lebih tapio aku penting lala aku minyak kudus aku teh. Dion beli RT. Ini mau makan. Makan, makan aja. Apa? Oh, Pizza Hut. Oh, Pizza Hut. Apa ya, enggak, dia tuh nggak suka sama Pizza Hut. Hamburger. Oh, hamburger namanya. Hah? Oh, hamburger. Hamburger. Kan ada makanan di siap saji tuh, Yu. Iya, siap saji kan banyak yang goreng. Ah, di Gatsu, Yu. Ah, contohnya? Ya, contohnya KFC, McD. Apa? Jadi KFC, McD. Maksud ci kéngkén? KFC, McD. Eh, lihat tertulis apa tuh? Next KFC, McD. McD. Apa bahasa tuh? KFC, McD. Ini tahu tak ada, Bin? Apa? Acekok. Acok, ACK. Acekok. Ada tahu, tahu, ACK itu kan ada. Apa? Eh, kebes. Kebes. Oh, betul, betul. Jadi ada apa sih ya? Apa? Saingan. Apa? JFC. Oh, JFC. Mat, mat makan gitu? Hah? Mat makan gitu? Mat makan gitu cari angkringan. Oh, angkringan. Ya, lesian tuh lalapan gitu lah. Ah, contoh? Ya, ayam goreng, ayam goreng. Tempe penyet, ayam geprek. Ayam geprek dia bungut di luarnya. Maksudnya, ayam geprek. Iya, udah ngomong, ngomong ala-ala, ala-ala bahasa Inggris. Inggris sebelah itu. Oh, sebelah kita bahasa Inggris. Ah, artinya di akhir kata, di akhir kalimat harus ada dengan kata. Contohnya? Contohnya boleh I am to the work. Big work. Ah, ya dah terus bungut tapi mani beli selo. Oh, kena. Kukus. Oh, kukus. Kukus, kukus, dar. Kukus. Oh, keadaannya bahasa Inggris keloloran ya tuh. Nya ngaceng. Ih, Ah, bukan masalah itu. Jangan ada ntar di mana gitu loh. Baru, ada kalau misalnya bapak ini gitu loh, kalau nanti mau sama kayak itu di mana gitu, nah, gitu loh. Apa? Ah, nomor rekening, nggak usah deh, WA aja dulu, nanti kalau gimana ya baru rekening gitu loh. Ya kalau memang ya minimal 50 sampai 200 juta lah gitu loh. Sok paling cantik kan 200 juta. Iya, itu cuma dinner aja deh. Oh, dinner kan 500. Ah, itu baru ngajak dinner aja belum, Pak. Apa nih aja awak barang patuh? Ini orang barang patuh. Maksudnya? Patuh barang. Eh, maaf ya. Oke. Ini awak-awak barang patuh karo coba operasi ke Amerika. Oh, operasi? Iya, cokor rahim pada dulu asli. Terus? Gagal. Nah, kan? Tuh beli dokter Amerika rahim bangkung siapa sah? Apa lekad? Buket lekad. Eh, patuh tuh setengah aja gitu. Oke. Kan ada setiban sing meling-meling. Nah. Orang mau, mau ada program baru, ada kawin suntik. Terus? Oh, nyak ya kawin suntik. Terus gitu? Beling sebulan. Begitu? Lekad. Apa? Model. Ada tuh suntik, suntik sapi. Pokoknya, makan, apa saling kan makan? Ah, yang makan ini aja bapaknya, ya, yang sing ya, ayam goreng ya cari lalapan. Lalapan, oh, lalapan. Nah, ayam goreng lah. Heeh. Ya, 15.000, 20 sampai es teh. Ya. Ah, ya sing ada gitu, ya bisa ada lalapan ya cari yang murah. Apa dong? Pecel lele, oh, yang pecel lele. 10.000. Ah. Oh, ya sing ada pecel lele ya lelen bapak pecel. Maksudnya? Hah? Maksudnya? Maksudnya kéngkén? Meni pecel lele. Ah. Yang sing ada pecel lele, Hah? Lelen bapak pecel. Maksudnya apa nih? Memang bapak ngelah lele. Jangan nih numbas makan pecel lele tuh, mak pecel maksudnya apa? Sing kéto ngomong san. Kéngkén. Beli pecel lele, yang sing ada pecel lele, lelen bapak pecel. Deh, inget deh kita tuh cewek deh, nggak boleh kayak gitu deh. Mana orang pecel lele? Bukan masalah gitu deh. Aduh, dia lele bapak tuh tadi man mati, tuh senang bulan besarnya. Maksudnya? Ih, lele tuh. Gembrong. Oh, misi kumis lelen, Pak. Misi kumis. Kapok. Diganti. Eh, ada lele mau kumis. Eh, berarti tuh lele dugel kenapa? Duh, bapaknya. Oh. Duh, ini paling jegég nah. Ini paling jegég. Oh, paling jegég baru dulu. Aja, ah, gitu. Ah. Ah. Ini, yo, no. Kirain. Nah, satu kelas. Ada isopo aja jarwo. Bener. Kirain. Eh, pang penting raos ini nak banget jam sampai jam 12 tadi lewat dulu, Dik. Heeh. Jani kéké gitu gitu. Pamekas nih raga jak jadua jani ada dini jagat girang. Ngiring Ida Hyang Betari. Benar. Mapan Ida, okan Ida sampun kawalian jani kéngkén. Nah, jani bebaosan kén Ida nak kelingsir. Pang uning kayun Ida. Pang raga nawang masih. Nah. Kéngkén ya. Ida nak lingsir duka napi kéngkén? Ada pang tawang, ada, ada.